Next. Awusabona babe unjani uyaphila? Hawu thina siphilile mnethu ingakho singala kwaleli tafula. Wena ungalapho kwaleli tafula ke. Kusho ukuthi ukugula wena. Sikunceda ngani? Angisahlali naphansi manje. Uhlala phansi yini dokotela ujakile? Yeni baningabe lethi imvule sisaqaka kula ngaphandle la. Baningabe labagula njengawo. Khuluma mani ingakho kana situla. Khuluma inkinga yakho ke sikuncede fast masinyana. Oh bengine appointment na dokotela mina lelivike phelile bengitile. Mnethu niyajola yini na dokotela? I-appointment yani mani? Khuluma mani. Yata unositha ngale. Okay baba. Khuluma. Usho ukuthi dokotela inkinga yami uyayathi ke ngamchazela ke ukuthi ngisheshe ngithulule. Uthululane kusemen's clinic la nginivotha khuleka mani. Ngiyaphangisa. Awukhasa simenye. Oscar Pistorius. Uphangisa nakiwaphi mnethu mani? Bengisho ukuthi ngiphange ngehle baba. Spitfire. Espelupelu. Khulukuthi bola. Nguwe lo. Yebo baba, ngingena ngakuphi baba? Hayi, jikele emva bese ungena kulomnyango longalapha. Esandleni sesinqele dokotela ke utakubuta ukuthi unayo medical history ke bese ubamba imali engu1.5 ke. Uthaba uyakusida. Nyanzele uvisa abhlungu mnethu. Hamba bhodi. Ya, awu, Armashesha. Sonic the Hedgehog, the Flash. Natal ufika nga 2 minutes wena. Hawu utawuncedakala mnethu, Ya, ungena ngalapho ke. Hawu come duze. Utawusitakala bhodi. Next. Mkhulu nani, mkhulu mani, ntazikhulumisa kabi mani mkhulu. Usafuna amaphilisi, wena ukhulu sokusiniwe vele, kuyekele mani, ngiqota ubeke lapha mkhulu. Usafuna amaphilisi ukuke unje. Hayi mani, lekelela mani, uyekele ukukhuluma tenza mani. Mkhulu, sisathi siyakunika lokho amaphilisi kunasi ukugijima ingadi yohlangana nengingila ufe utazisuka mani. Hayi mani, kunalokho njengokumplanyana lokufunda isikolo lapha eDulu lapha kuyangiphaphela mani. Yini kwena njani? Kuyatepa mana kuqini mani kahle. Ukwenta mnenge mkhulu. Akwenta lokho kumenenge. Ngilekelele phela ngijove mani dokotela mani. Angisuye dokotela mina. Hawu ufuna ungikhomba tibuni temkhodu la tokushwana ngathi mathumbu. Ngena ngalapha kulomnyango wesinqele. Utakusitha dokotela. Ungasabe emjova gogo uyangivaka. Hamba mkhulu. Hamba mkhulu. Ngenge. Hey lisotsha liyofela empini, uyofela khona mkhulu. Bangene, mkhulu mnenge. Next. Hayi man, thokoza man, futhek man. Ufunani wena la ngobe lala uphuphe labo uphuphe emahlala uhlanganise ungene emrubheli lana uphethe man. Uvuse lento yakho ufuna kudlala ngamaphilisi adokotela. Hayi man, ngiyasitakala man, ukudokotela man. Siyagula phela thina. Ugulwa yini? Aphethwe yini mathonga? Ugulwa yini mina? Angithi ngikolongo kumele ngabe ngibute kona ekuqaleni lo. Usengiyakubuta phela ke nyalo. Yini inkinga kunani esigodlweni nyanza le? Inqani man, inqani kakhulu man. Ayifiki. Hawu, afajeke nkosi yami. Hawu nyanza le. Uyende Spoja sani. Uyabona ukuthi ngathi uyathelela wena mfana. Uyathelela lo mfana. Uyathelela vele lo baba. Wena come duze ufaka njani wena? Ufaka njani wena? Uyathelela sitakukhahlela phela thina. Udokotela akasuye dokotela futhi, akasuye dokotela. Lethi mvukutsheni sendulo. Uphi udokotela wena mfana? Ngiyadokotela uyashajwa lo uyana. Angeke bese ukukhahlela phela thina. Akho professional akusendlela yokusebenza lena. Ungathi uqala ukubana lo muntu. Bayasho vele abantu labagula thi imvuku banenkani. Nawe uyacabanga unataka ukuthi inkinga nawe. Bani ngakumeshisa ume lapho mina manje.